Һин атайыңды таптыңмы ни? Әйе. Шунан, ниме? Шул, яшәп ята, һау сәләмәт. Өйләнгән теге ҡатынға. 2 балаһы бар. Курорттарға йөрөйҙәр. Хайван. Һин уға уның ҡыҙы икәнен дә әйттеңме? Юҡ. Ниңә? Һуң килеп сыҡманы нисектер. Ул миңә Сочиға путевка тултырырға тип барлыҡ документтарын бирҙе. Мин уны шунда таныным. Ғауға ҡуптарҙым. Афарин. Ә уның турала берәй нимә белдеңме? Уның барлыҡ документтары ла һинең ҡулыңда булған бит. Булды. Тик эштән ҡыуғандан һуң мине офисҡа документтарымды алыр өсөн генә индерҙеләр. Ауыр хәл. Хәҙер нимә эшләргә? Һин бит уны бик ныҡ табырға теләгәйнең. Уның ҡарауы, хәҙер уның стерил тамаҡта йәшәгәнен беләһең. Артабан эҙләргә йыйынаһыңмы? Мин инде байтаҡ нәмә белештем. Полицияла бик яҡшы кешене осраттым. Исеме Алмаз. Мин уға нисек бар, барыһын да шулай һөйләп бирҙем. Ә ул нимә? Ярҙам иттеме? Таптығыҙмы? Алмаз миңә ошоно ебәрҙе. Кинебаев Салауат Закир улы, тыуған көнөнөн 4 ноябрь, паспорт, адресы Стәрлетамаҡ ҡалаһы, Суханов урамы 55-нче өй, 34-нче квартира. Профессор, өйләнгән ҡатыны Кинебаева Светлана Фаритовна. Балалары Булат, Алһыу. Барыһы ла аңлашылды. Бында хатта автомобиль маркаһы бар. Хатта дәүләт номеры ла бар. Шәп. Беҙ бит уның тураһында хәҙер барыһын да беләбеҙ. Беләңме нимә? Нимә? Хәтерләйһеңме? Һин бит уны күрә алмайым, унан үс алғым килә тип һөйләй торғайның. Әйе. Бына ваҡыт етте, үс аласаҡбыҙ. Асыуым килгәндә шулай тигәнмендер. Мин бит ысынлап үс алырға йыйынмағайным. Ә хәҙер нимә? Мәрхәмәтлеһеңме? Хәҙер белмәйем. Барыһы ла яҡшы, әхирәт. Ул һинең барлыҡ ғазаптарың өсөн яуап тотасаҡ. Атайың ҡыҙының көндәлеген уҡыһын ине. Үҙе тураһында барыһын да белер ине. Хайуан. Һинең нисек ғазапланғаныңды белер ине. Римма, мин һуңғы арала шикләнәм. Ә бәлки ул ғәйепле түгелдер. Бәлки барыһында теге ҡатын ҡорғандыр. Беҙ уныһын да язалаясаҡбыҙ, борсолма. Икеһе лә барыһы өсөн дә яуап тотасаҡтар. Беҙ уларға күңелле тормош ойошторасаҡбыҙ. Беҙҙең быға әхлаҡи хаҡыбыҙ бар. Беҙҙең? Бында һинең ни ҡыҫылышың бар? Һин минһеҙ ҡайҙа бараһың инде? Юҡ, Римма. Ниндәйҙер үс алыу менән булышырға ни өсөн? Тыңла әле. Гениаль идея бар. Мин һиңә беҙгә бөгөн сихырсы әбей килде тип әйткәйнем бит. Ул беҙҙең даими клиент белгән килһә. Әйҙә уға аҡса түләйбеҙ ҙә, ул һинең атайыңды сихырлар. Ниндәй юҡ бар һөйләйһең ул, Римма? Ниндәй сихырсы? Ярай, атайыңды түгел. Теге йыланды, уның ҡатынын. Римма, тыныслан. Ниндәй убырҙар, ниндәй сихырсылар? Минеңсә, һиңә вампирҙар тураһында киноларҙы ҡарауыңды туҡтатырға кәрәк. Был сихырсы ысын ул. Уның ҡиәфәтенән күренеп тора, аңлайһыңмы? Ант итәм. Ҡарашы ниндәй. Фантазерка. Бына юҡҡа һин миңә ышанмаған булаһың. Былар барыһы ла ысын. Минең үҙемдең өләсәйемдең әсәһе күрәҙәсе булған тиҙәр. Уның һәләте миңә лә күскәнен һиҙәм. Булды. Һин төндә йоҡламаҫҡа өйрәнгәнһең, ә мин түҙәлмәйем. Йоҡларға ятам. Шунан, нимә эшләйбеҙ әле? Нимә? Үс алыу тип аталған операцияны башлайыҡмы? Мин унда ҡатнашмайым. Ә һин кәрәкмәйһең дә. Үс алыу операция планын ҡарыу һәм бойомға ашырыу мәсьәләһен мин үҙ өҫтөмә алам. Етәр ҡыланырға, ят йоҡларға. Һәм мин ҡыланмайым. Мин хәҙер үк план ҡора башлайым. Уф, нимә теләйһең, шуны эшлә. Утты һүндер әле.
Алло, Марат. Һиңа бик мөһим эш бар. Сәлам, Марат. Niye meni bunda sakırdın? Әйдә ултыр, эш бар. Яхшы егет һин, Марат. Тик үсексәнһең. Һәм икенсе күп кире яктарың бар. Ниндәй мәгънәле? Тура мәгънәле. Һин бит күҙле бүкән. Ниңә үсекләйһең мине тагы? Ниңә һин мине бында үсекләр өчен сакырдыңмы? Ярай инде үсекмә. Сак кына катырак әйттем шул. Минең эштә күп нәмәгә өйрәнергә була. Йөрәгең йылмаеп шул битһеҙҙәргә. Нимә теләйһегеҙ? Ә бына ризыҡты ашап ҡарағыҙ. Хәҙер бер генә минут. Тағы нимә? Тағы килегеҙ. Улар бәлки өйҙән дә сығып өлгөрмәгәндәрҙер. Ә мин уларҙы әле үк күрә алмайым. Һинең эшең бик ҡыйын түгел әле. Бына 40 градус һуҡлыҡта, буровойҙа, тимер менән эшләп ҡараһаң, Ә мин булдырыр инем уны, шикләнмә лә. Ә бына һин үҙеңдең үсексән холҡоң менән минең эштә бер көндә эшләй алмаҫ инең. үсексән түгелмен мин. Ниңә һин бер нимәне сәйнәң дә сәйнәң? Үсексән, күҙле бүкән тиһең етмәһә. Һуң күҙле бүкән булғас һуң. Бына мин уҡымышлы егеттәрҙе яратам. Ә һин нимә? 9 синыф белемең бармы? Минең урта махсус белемем бар. Ох, һин, тик юғары түгел бит. Миңә быныһы ла етә. Ә миңә юҡ. Бына һинең юғары белемең булһа, мин һиңә бәлки кейәүгә лә сығыр инем әле. Нимә шумып ҡалдың? Әйтер һүҙең юҡмы ни? Уйлайым мин. Ҡара әле. Һиңә университетҡа, тарих факультетына уҡырға инергә кәрәк. Нимә? Нимәгә ул миңә? Мин былай да аҡсаны етерлек эшләйем. Таңлайҙар, был һинең яҙмышың. Ниндәй яҙмыш? Тарихмы ни? Яратҡан киноларыңды әйтеп ҡара әле. Ә тигәнсе, Троя, Одиссей, Битва титанов, 30 спартанцев, Александр һәм тағы ла әйтәләм, мин уларның барыһын да яттан беләм. Бына күрәһеңме? Нимәне? Был кинолар барыһы ла тарихи. Тарих ул һинең яҙмышың. Ышан миңә. Һәм тағы ла. Ғәфү ит инде мине. Тик мин наҙан кешеләрҙе яратмайым. Документтарыңды тарих факультетына тапшыр. Хәҙер үк, әле һуң түгел. Мин белештем, документтарҙы тағы ла 3 көн ҡабул итәләр. Рима, был ниндәй тоҙға янмаған буш һүҙ? Бушҡа ғына буласаҡ, Рима. Бер ҙә бушҡа түгел. Ярай, мин документтарымды тапшырҙым ти. Ләкин мин барыбер уҡырға инанмаясаҡмын. Марат, Нимә? һин мине яратаһыңмы? Яратам. Улайһа, инәсәкһең. Әйтеүе генә еңел. Ҡурҡма лей. Йөрөп сығасаҡбыҙ. Мин һиңә ярҙам итермен кәрәк булһа, финанс яҡтан да. Бында аҡсаның ни ҡыҫылышы бар? Аҡсам бар минең. Тик бында аҡса ғына ярҙам итә алмаясаҡ. Йә, булды. Ҡарап ҡарарбыҙ. Хәҙер үк китапханаға барып әҙерләнә башлайһың. Мә тот. Нимә ул был? Кәрәкле әҙәбиәт исемлеге. Барыһын да мотлаҡ ятларға. Бына һиңәме? Ҡурҡма. Был китаптарҙың яртыһын һин беләһең инде. Күңелһеҙ булһа, эргәмә ресторанға килә ала. Бер-беребеҙҙе күҙәтеп торорбоҙ. Ярай, хәҙер барып, 3x4 форматлы 6 фото эшләт. Үтә мине? Пока. Мин яҙырға өйрәнгәс тә көндәлек тота башланым. Ул ваҡытта минең өсөн атайымдың миңә ҡарата хыянаты төп тема ине. Бәхетһеҙ, кескәй, яңғыҙ, бер кемгә лә кәрәкмәгән ҡыҙыҡай нисек күрә алмаһа, мин дә уны шул тиклем ныҡ күрә алмай инем. Мин һәр саҡ һатлыҡ ян атайымды табып, йөрәгемдә нисә йылдар буйы ҡайнаған бөтә хистәремде бушатаһым килде. Ниһайәт, ул көн етте. Мин атайымды осраттым. Шунан, күп йылдар артымдан күләгә кеүек эҙәрлекләгән атайымды күрә алмау санлыҡ хистәре ҡапыл юҡҡа сығыуын һиҙҙем. Тик арыу һәм үстең мәғәнәһеҙ булыуын тойоу ғына тороп ҡалды. Мин киткәндә лә ята инең, ҡайтһам да ятаһың. Һин үҙең ялҡманыңмы әле?
Исме хамсақ қына борылып ятыр инең. Қыдық үсін бұл хала. Үліп барған аққыш. Неңе өндешмейін? Неме дип әйтәм? Хоң мен бит һинең менән һөйләшәм. Һин дә минең менән һөйләш. Неңе өндәшмәйһең? Мин һине тыңлайым. Неңе мине тыңларға? Мен бит кайһы берәүләр һәм акыллы китаптар укымайым. Бары тик вампирдар турында гына кинолар карайым. Мин ниндәй акыллы һүз әйтә алам инде, ә? Яхшы кеше һин, Рима. Так. Миңа һинең был кылынышың бөтенләй охшамай. Аңланыңмы? Етәр был депресняк. Әгәр дә артабан шулай авынып ятһаң, мин һине саң кызман тукмайм. Эш кушасакмын. Буна шунда күңелең күтәрелеп китер. Аңланыңмы? Аңланым. Тор тиз генә. Рим, етәр, Тор хәзер үк тием. Үз-үзеңсен күрәшергә кирәк. Ә һин ятаһың мыймылдап. Тор тиз генә. Рима, ниме? Акылдан яздыңмы әллә? Эләктеме? Кавырлай башланыңмы? Буна һиңа тагылсак кына антидепрессант. Депрессиянан бик яхшы дава. Эләктеме шунан? Аны нигә башлан? Яшәгән килә башланмы? Рима, нимә эшләй ул тукмам әле мине? Кошыны йотмау тәһеңә күрдермә әле мине. Бу да минең әсәй тукмай торгайна. Буна ул дәртләндерә иде. Унан бер аҙнар калдырып булмай торгайна. Сык тиз генә. Рим, алып кушуна менә. Сык тиҙәр һиңә. Нимәгә? Артабан давалайым. Мая. Ярай. Тимәк, күрәһең, барыһын да үҙ ҡулыма алырға тура килер. Беҙҙең эраға тиклем 3-нче быуатта кешелектең күпселеге булып торған скифтар менән геттар Македон халкының Дунайҙың төньяғына инеп ташыуын уңышлы итеп кире ҡаҡҡан булған. 331-нче, 330-нчы Әҙерләнәһеңме? Рима, үҙеңә уҡыуы бигерәк тә ҡыҙыҡ икән ула. Кинонан да ҡыҙығыраҡ. Бына тыңла. Ул Македон халҡы. Минең ваҡытым юҡ. Ә һин уҡы, әҙерлән. Миңә һинең өсөн оят булмаһын. Ярай. Тот. Рәхмәт. Фотоларығыз қайда? Бана. Бұна бұнда құлтанға ғазда қойығыз. Нимәгә? Һеҙҙең документтарығыҙҙы ҡабул иттек. Бұл шуны аңлата. Аңлашылды. Хәҙер китһәгеҙ ҙә була. Имтиханда уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Хәҙер ҡайҙа барырға? Дүрт-ерҙә беренсе аудиторияла профессор Кенебаев консультация үткәрә. Сәғәт 2-лә башлана. Ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Егет, тоқтале. Һин консультацияғамы? Әйе? Кем? Кенебаев үткәрәме? Шулай тинеләр? Бик шәп.
Һаумыһығыҙ, Салауат Закирович. Тыңлайым Тоқтамышев. Үтегед, неме ишек төбендә батып торағыз? Мына направление. Әзерләнеп килдем демәксе булаһығыҙ инде. Ну, бұлай оқығайным. Шунан һөйләгез, нимәләр оқынығыз? Тарихты оқыным. Һәм мин һеҙҙе астрономияны оқынығыз микән әллә тип торам. Тема буйынса берәй нимә һөйләй алаһығыҙмы? Бәлки һеҙ берәй һорау бирерһегеҙ. Нимә генә һорарға һуң һеҙҙән, Тоқтамышев? Ярай. Александр Македонскийҙың йәшәгән йылдарын әйтеп бирегеҙ. Ну, не инде? Нисек әйтергә? Беҙҙең эраға тиклем. Исмаһам уның нисәнсе быуатта йәшәгәнен әйтеп бирерһегеҙ. 6-сы, 5-нсе. 8-нсеме? Тоқтамышев, һеҙ нимә, мине көлдөрөп алмаҡсы булдығыҙмы? Тоқтамышев, һеҙ бит тарих факультетының 4-нсе курс студенты. Миңә оят һеҙҙең өсөн. Барығыҙ, уҡығыҙ, әҙер булғас килерһегеҙ. Көлгә килерһегеҙ. Бәлки иртәгә? Һеҙ нимә, 4 йыл буйына белмәгәнде, бер көн өсөндә өйрәнергә булдығыҙмы? Салауат Закирович, бәлки өслө ҡуйырһығыҙ? Мин һеҙгә әйттем инде, Тоқтамышев. Мине сәғәттәр буйына университет эргәһендә ҡарауыллап йүгергәнсе китап уҡырһығыҙ исмаһам. Барығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Тағыла бер тапҡыр һаумыһығыҙ, хөрмәтле абитуриенттар. Минең исемем Салауат Закирович Кинйабаев. Мин мында һеҙгә әҙ генә булһа ла имтиханға әҙерләнергә, ярҙам итергә килдем. Мин боронғо Греция буйынса белгесмен. Әгәр һеҙ ҡаршы булмаһағыҙ, Рәсәй тураһындағы лекцияларымда боронғо Греция тураһында ла һөйләрмен. Беҙҙең ерҙәрҙә эллиндарҙың колониялары булған. Ҡара диңгеҙ буйында уларҙың 80-гә яҡын колонияһы булған. Әйтегеҙ әле, беҙҙең республикала нисә район бар? 54. Дөрөҫ. Ә бына ҡара диңгеҙ буйында гректарҙың 80-гә яҡын колонияһы булған. Күҙ алдына килтерә алаһығыҙмы? Уларҙың иң әһәмиәтлеһе Кесе Азияның төньяҡ ярындағы Синоп булған. Ул милләттәр менән бергә Азия ярҙарындағы Колхидаға тиклем яңынан-яңа ауыл ҡалалар төҙөүгә ҡатнашҡан. Колхида ҡайҙа урынлашҡан? Кем әйтә? Грузияла, Абхазия эргәһендә. Дөрөҫ. Кавказда. Бөгөнгө Кавказ аръягында Фазис дигән колония булған. Хәҙер ул Поти дип атала. Боронғо гректар Понт Эвскинскийҙың Фрактар ярын, Босфор менән Истра тамағы Дунай араһын колониялаштырған. Скифияла уларҙың колониялары Борисфен тамағында, яғни Днепрда, һәм Танаиста, яғни Донда, шулай уҡ Таврия Херсонесында, яғни Ҡырымда, Кимерия Босфорының аръягында, яғни Керчь буғаҙында урынлашҡан булған. Гректар 6-нсы быуатта уҡ Ҡырымдың көньяҡ ярында хәҙерге Севастополдың алып түгел, Марат, нимә, башыңа тондорҙолармы әллә? Мине лә күрмәйһең. Һау, Марима. Әйҙә, һиңә әйтер һүҙем бар. Нимә булды һуң? Тыңла, Марат, ошо университетта профессор Кинйабаев Салауат Закир улы эшләй. Беләм, мин уның яңы лекцияһына сыҡтым. Бүлдермә мине. Ул бик насар кеше. Ҡәбәхәт, аҙғын, алимент түләмәй. Нимә миңә улай итеп ҡарайһың? Бының булыуы мөмкин түгел. Марат, мөмкин. Был тормошта барыһы ла мөмкин. Профессор битлеге артына йәшенгән ен ул. Нимә һөйләйһең һин? Дөрөҫөн һөйләйем. Ә һин уны яҡлашма. Яҡлашыусы һинән башҡа ла булыр. Ул кеше хыянатсы тип торам бит мин һиңә. Эйе,
Ул закондан каскан. Тик явап бирүдән касалмас. Мин һине аңламаным. Ярай, ул насар кеше икән ти. Ә безнең бында ни кытылышыбыз бар? Ул Әлиянең атаһы. Әйе, ул безнең Әлиянең атаһы. Күп елдар элек бер адгын бисә өсөн катыны менән кызын ташлап киткән. Уның аркасында Әлия гомер буе яфаланган. Балалар йортында үскән. Балалар йортында үткән беләм дә инде. Бик күпте белмәйһең әле һин. Ул кеше Әлиянең эшенә барып гауга оештырган. Уның аркасында Әлияне кылдылар. Уның аркасында? Булмас, мин буга ышанмайм. Ә тагы кем өчен булһын һуң? Фирмалагы иң яхшы хезмәткәр буларак Әлия Лондонга осырга тиеш ине. Ул ысынлап та иң яхшыһы. Мин үҙем уның менән һөйләштем, бар һорауга ябы әҙер. Ә был кеше килеп кысҡырына башланган. Турагентствола я тегенеһе ябыныһы оҡшамай. Кысҡырынған инде, Әлиәгә аҡырған. Һәм шул туймаҫ кәзәне тынысландырыр өсөн кешеһен дә тапҡандар. Әлиәне. Бала сағын урлауы етмәгән, хәҙер тормошон боҙмаҡсы. Мине ресторанда берәйһе йәберләһә, һиңә ошаҡлай алам. Ә уның бит бер кеме лә юҡ. Тимәк, Әлиәне беҙ яҡларға тейешбеҙ. Һин егетме, юҡмы? Әлиә яҡлауға мохтаж. Ярай, нимә эшләргә кәрәк һуң? Ана уның машинаһы, аҡ Volkswagen. Шунан нимә? Бына һиңә бысаҡ, тик хаҡ был, ул ныҡ үткер. Ошоноң менән машинаның тәгәрмәстәрен тишергә тейешһең. Нимә? Мә, ал! Ярай, мин эшкә киттем. Кисен осрашырбыҙ. Тик ҡара уны һиҙеп ҡалмаһындар үҙеңде. Юғиһә, һуңынан сухарийҙар киптереп һиңә күстәнәстәр ташырға тура килер. Шаяртам. Үпсикемдән. Һау бул. Эх, Рима. О. Хәйерле көн, Салават Закирович. Миңә һеҙҙең лекцияға бик ныҡ оҡшаны. Асың, бик тырышҡайным былай. Әйткәндәй, мин Александр Македонскийҙың ҡасан идара иткән беләм. Ул беҙҙең эраға тиклем 356 йылдың 21 июлендә тыуған. Ә беҙҙең эраға тиклем 323 йылдың 10 июлендә үлгән. Ә батша итеп уны беҙҙең эраға тиклем 336 йылда илан иткәндәр. Уның яратҡан атының исеме Буцефал булған. Ә инде пир ваҡытында үлтергән иң яҡын дуҫының исеме Ҡара Крит булған. Афарин! Афарин! Был нимә? Был көн хәйерле булманы бит әле. Ухай, бына хайвандар. Кем бына эшләне икән? Бер дә генә лә белмәйем. Нимә эшләргә һуң хәҙер? Китте бит бына хәҙер йәштәр, Салават Закирович. Китап уҡып, матурын әйтеп, имтихан тапшыр урынға яманлыҡ ҡылалар. Мин һеҙҙе хәтерләнем. Һеҙ беренсе рәттә ултыра инегеҙ. Эйе, тап шулай. Минең лекциямды ысын күңелдән ҡыҙыҡһынып, һеҙ генә тыңланығыҙ шикелле. Ә һеҙҙе тыңламау мөмкин түгел, Салават Закирович. Һеҙ бит бик матур һөйләнегеҙ. Ысын әйтәм. Рәхмәт. Ә һеҙ ашыҡмайһығыҙмы? Юҡ.
Бәлки миңа ярдәм итәргә, да? Әлбиттә, рәхәтләнеп. Яхшы. Багажниктан насос талыгы. Аха. Көтмәгәйнегезме? Ә мин бүген иртәрәк кайттым. Кесе йома, юнләп банкетта килүсе кешеләр дә юк. Нимәгә ресторанга? Төнгә тикрем эшләргә. Һин нимәгә тәҙрәгә менеп ултырдың? Тансау бит. Төш әле унан тиҙ генә. Тик урам яҡҡа түгел, ә был яҡҡа. Төш, төш! Ә хәҙер әйт, нимәгә унда мендең? Нимә уйланың, ә? Бер нәмә лә уйламаным. Һауа етмәй бит. Мин иртәгә слесарь саҡыртам. Ул тәҙрәне ҡатып ҡуйыр. Балта оҫтаһы. Нимә? Балта оҫтаһы тәҙрәне ҡатып ҡуяла. Тимәк, беҙ һинең менән, мадам, беләһеңме нимә эшләйбеҙ? Иртәгә йоҡо туйҙырабыҙ да, бергәләп минең эшкә барабыҙ. Аңлашылдымы? Нимәгә? Һине эшкә урынлаштырасаҡмын. Әлбиттә һиңә тынсыу. Көнө буйына 4 мөйөшкә ҡарап, яңғыҙың ултырғас. Марат, ә һин үҙең ҡаланыҡымы? Юҡ, мин ауыл егете. Ә ҡайҙа йәшәйһең? Бында булғанда фатиға төшәм. Себерҙә эшләгәндә инде яҡшы ғына дөйөм ятаҡ бар. Туҡта әле, Марат. Себерҙә йөрөгәс, нисек уҡырһыңмы һин, ә? Бында эш эҙләргә тура киләсәк. Афарин. Белемле булыу өсөн нимәнелер ҡорбан итергә кәрәк. Мин дә бит һинең кеүек егет инем. Ҡалаға килеп төҙөлөшкә эшкә урынлаштым. Ә һуңынан миңә кәләшем уҡырға инергә тәҡдим итте. Нимәгә кәрәк инде ул миңә уҡыу? Мин былай да аҡсаны етерлек эшләйем тип ҡарышып та маташҡайным. Арыныңмы? Әйҙә мин һине алыштырайым. Юҡ, Салауат Закирович, мин үҙем. Рахмәт. Бына шулай. Света, минең ҡатыным, Светлана Фаритовна миңә уҡырға ин. Тарих һинең яҙмышың тине. Мин документтарымды тарих факультетына тапшырҙым. Индем, уҡыным, профессор дәрәжәһенә иттем. Ә барыһы ла кем арҡаһында? Күп уҡынығыҙмы? Уныһы шулай, әлбиттә. Ә бит шул саҡ. Мине ҡатыным өгөтләй алмаһа, бер нәмә лә булмаҫ ине. Беләңме нимә, Марат? Бына хәҙер бөтә донъяла ниндәйҙер психоз бара. Бөтәһе лә байлыҡ, аҡса артынан саба. Юҡ, аҡса кәрәк әйбер. Мин риза. Тик шуны оноталар. Аҡсаға кеше уйлап тапҡан әйберҙәрҙе генә алып була. Ә бит Аллаһы Тәғәлә тарафынан бирелгән ысын байлыҡ, Homo sapiens, уйлап тапҡан матди әйберҙән күпкә ҡиммәтерәк. Мөхәббәт һәм бәхетле ғаилә иң ҙур ҡиммәт минеңсә. Бай, әммә яңғыҙ кеше күп нәмәне һатып ала. Тик яҡындары менән аралашыу бәхетенән, яратып яратылыуҙан ул бит мәхрүм. Шулай шул. Бер ғаиләгә барып, мин һеҙгә аҡса түләйем. Мине яратығыҙ тип әйтеп булмай бит инде. Беҙ бер-беребеҙҙе яҡшы аңлайбыҙ, Марат. Мин был турала күп уйланам. Әгәр ҙә минең ҡатыным, балаларым, ғаиләм булмаһа, кем белә, бәлки был донъяла мин дә булмаҫ инем. Һин, Марат, был профессор лирикаға бирелеп, үҙен һөйләй ҙә тип уйлайһыңдыр инде. Миңә ҡыҙыҡ, Салауат Закирович. Тиҙҙән минең ғаиләмдең юбилейы. Шулай ҡанлы беҙ 26 июлдә Сочиға барабыҙ. Әйткәндәй, унда ҡушма штаттарҙан минең коллегам киләсәк. Һәм беҙ археология экспедиция тураһында һөйләшәсәк.
Унан һуң мин бернисә көнгә Башкортстанга кайтасакмын һәм кире Кара диңгез буена китәсәкмен. Миңа унда ассистент кәрәк буласың. Тик кемде алырга белмәйем. Студентлар арасында яхшы укыганнары ла, һәләтлеләре лә бар. Тик беләһеңме, уларның күзләре янмай. Кызыксыну юк уларда. Марат, бәлки һез минең ассистентым булырга риза булырсыз, а? Минең бит укуым кала. Экспедициялар шул ук уку инде ул. 1 сентябрьгә кайтып өлгерерһең. 1 экспедиция озак булмаяса. Мин риза, Салават Закирович. Демәк, һөйләштек. Шулаймы? Әлбиттә, Төньяк океанга караганда Кара диңгез яхшырак. Әлбиттә. Тик Төньяк океанда тулганса тикшерелмәгән әле. Уның төбендә нимәләр ятканын кем генә белһен, а? Шулай шул, Салават Закирович. Ага, булды. Рәхмәт, Марат. Шулай да кемдең эше икәнен һиҙенәм мин. Кемдең? Бездең декан койроклы студенттарҙы ярата. Бына йөрөйҙәр ҙә инде шулар. Университет буйлап. Монстрдар. Студенттарҙың берәте беләһегеҙме? Ә бындай итлеккә тағы ла кемдең башы етһен? Аҡыллы кеше улай ҡыланмаҫ. Марат, бәлки һеҙ алып барып ҡуйығыҙ. Ҡайһы районда йәшәйһегеҙ? ВТС-та, Суханов урамында. Бик яҡшы. Миңә лә шул яҡҡа. Яҡшы. Һөйләшеп барыбыҙ, шулай бит? Эйе. Әйҙә, алға ултырығыҙ. Ярар, рәхмәт. Әйҙә, ултыр, Марат. Ауылданмын дейінің. Ҡайһы райондан? Мин Көйөргәҙ районынан, Яшмәт ауылынан. Таныр шаҡтар булған бар. Ул яҡта ла булған бар. Хәлдәр нисек? Оҙаҡ көтөргән инде шефымды. Көт инде килгәс. Хәҙер килә ул. Рим, кем ул? Ҡайҙа? Анана өҫтәл артында. Унда бит береһе лә юҡ. Азат Минибаевич килә. Әйҙә. Чжу Ха-Ни. Яғни, мин һеҙҙе ҡотлайым. Һеҙ миңә бик оҡшанығыҙ. Иртәгә үк эшкә тотонһағыҙ ҙа була. Һә бөгөнгә танышып сыҡ, Римаға ярҙам ит. Иртәгә инде документтарың менән кил. Мет көнөгәңде онотма. Рәхмәт, Азат Миңлебаевич. Азат ҡына тиһәгеҙ ҙә була. Тимәк, һөйләштегеҙ инде. Ярай, мин йүгерҙем. Юғиһә мин унда клиенттар көтә. Йүгер, Римочка. Йүгер. Ресторанығыҙ яҡшы. Шый! Яғни, эйе, беҙҙең меню ниндәй? Әйткәндәй, ҡалала беҙҙең сәй иң тәмлеһе. Быны һиңә мин ресторандың шеф-повары әйтәм. Мин бит стажировканы Ҡытайҙа үттем. Ҡалала стажировканы Ҡытайҙа үткән поварҙарҙы һеҙ күп беләһегеҙме? Юҡ инде,
Мин бөтенләй береһен дә белмәйем. Бына шул. Бына тәмләп каралы. Кытай сәйе. Бөтә сирдәрдән дава. Рәхмәт. Ысынлап та хуш итле. Бына һәм инде. Мин үҙем уйлап таптым. Шунан, нисек, оҡшанымы? Әйе, оҡшаны. Ярата мин ҡатын-ҡыҙҙарҙан шый, йәғни әйе тигәндәрен. Әгәр теләһәгеҙ, беҙ дегустацияны бөгөн төндә минең өйҙә дауам итә алабыҙ, а? Әлия, туҡта, көтөп тор. Әлия, көтөп тор тием. Булды, етәр. Мин китәм. Нимә булды? Ҡайҙа йыйындың? Мин бында эшләмәйәсәкмен. Азат Миңлебаевичмы? Тимәк, һин белә Ә инең. мин быны һинән йәшермәнем дә. Ул бөтә официанткаларға ла бәйләнә. Һин беренсеһе лә, һуңғыһы ла түгел. Ә һин уның нимә эшләгәнен беләһеңме? Нимә? Ул тәртипһеҙ ҡыланды. Үбеп маташтымы? Ә нимә? Һинең өсөн был нормаль хәлме? Ну, бына шундай кеше инде ул беҙҙең шеф-повар. Уның ҡарауы, ул мәрхәмәтле кеше. Һәм һеҙ барығыҙ да түҙәгеҙме? Ҡайҙа бараһың инде, Али? Минең алған эш хаҡымдың 4-тән 3 өлөшө ҡара. Ә кемдең күпме алыуын кем хәл итә тип уйлайһың? Шуға күрә беҙҙең эш түҙеп, ситтә төкөрөнөп торор. Ә мин улай булдыра алмайым. Туҡтале, әхирәт. Ә бына бөгөн һинең аҡсаң бөтһә нимә эшләрһең, ә? Әле бар әле. Ярай. Ғауға ҡуптарма, әхирәт. Кәрәк булһа, мин һине ашатырмын да, ас ҡалмаҫ. Тик әлегә эшкә шулай да урынлаш. Беренсе көндәрҙә генә ауыр ул. Ә һуңынан өйрәнерһең. Ә һуңынан был тамамланасаҡмы? Ул туҡтаясаҡмы? Нисек кенә әйтергә икән һиңә? Нисек бар, шулай әйт. Уға бәлки был ялҡытыр да. Тик бында кис һайын теге, кем әле? Атамаймылдар киләләр. Бына быныһы бер ҡасан да тамамланмаясаҡ. Һәм һин мине күндерергә уйлайһыңмы? Тере ҡалырға маташырға кәрәк, Әлиә. Үҙеңде дөрөҫ итеп тоторға. Өйрәнерһең. Минең тере ҡалырға маташҡым килмәй. Минең йәшәгем килә. Тиҫкәрерһең дә инде. Нимә эшләйһең инде һинең менән? Икенсе эш эҙләргә тура киләсәк. Эҙләргә тура киләсәк. Алло, шунан эшләнеңме? Юҡ әле. Ә нимә көтәһең? Нисектер уңайһыҙ. Түбәлә йоҡлауы уңайһыҙ. Уның тураһында нимәләр һөйләгәнемде оноттоңмо ни? Әйткәндәй, Әлиәне уның өсөн эшенән ҡыуҙылар. Ярай, аңланым. Рима, әйткәндә һинең исемең боронғо яһүд теленән тәржемә әйткәндә нимәне аңлатҡанды беләһеңме? Белмәйем. Белмәйһеңме? Алма. Аҡыл һатып торма әле. Әйткәнде эшлә. Ярай, аңланым. Марат, Һаумағыр Саузакирич. әҙәм ышанмаҫлыҡ хәл. Нимә булды? Минең тәҙрәгә алма бәрәләр. Ҡотосҡос. Юҡ, алма ғына булһа бер хәл. Уның менән бергә ҡағыҙы ла бар. Мә, уҡы. Ҡуйсы, уңайһыҙ нисектер. Юҡ, уҡы бар. Мин һиңә ышанам. Мә, уҡы. Учти, профессор, нам известно о тебе все. Вся твоя подноготная и все твое грязное преступное прошлое, и тебе не уйти от справедливого возмездия. Салауат Закирович, бына ниндәйҙер алйот яҙған. Юҡ, мин дә шулай тип уйлайым. Әй мөһиме, быны кем эшләгәне һәм ахырҙа нимә теләгәне аңлашылмай. Әй ниңә улай? Ҡыҙарынып китте.
Ә мен имтиханға жүгірейім. Бүгін бітпеден бірінші тур ямғиятты үйрену. Нең ауыны шунда ол қайтманы. Мен тұтам бір енді. Бар жүгір имтиханыңа. Тидірек бол, жүгір. Ярар, рахмат Салават Закирович. Ал. Әйбәт егітін Марат. Кемеші ол была. Откажется от строительства крепостей башной. Надежда это... Может, на сибирской дороге ожидали, что после начала поставили царство. Әсәй? Уяның да мақылым. Хәҙер ҡыйматлап сәй эсәбеҙ.